Godmörgen, chef. Niks, chef. Mach mal du den Meten aus. Okay. De Schwups aus is. Aus, net leiser. So, ja, okay. Wissen mer eh, was los is, oder? Also wenn du mich fragst, willst du net wissen, reißt mich so Scheim hin, net? Ja, geh weiter, was möcht ich mit deiner Scheim da drin? Hau ab mit deiner Scheim, red von dem Kasten, der wo da sitzt. Du Pfeiferdeckel, du Trauriger, en Kasten Bier in der Weltgeschicht umeinander horzen, net angurten und auf dem Kindersitz sitzt er auch net. Oh, du, das wirst mir net glauben, aber das is a ganz verzwickte Geschicht. Jetzt mir gleich. Das is den Kindersitz, hab ich beim Schachtelwirt hinten vor 5 Minuten meinen Schafkopf verloren. Weiß ich auch net, wie das gegangen is. Letzte Woch zwischen Gannogg und Buisting mitten auf der 20er. Bummelwagen, Dreier-Coupé, frontal. Zwei dode Kasten. Ah, das is zwa gleich. Hat das jetzt mit mir zu tun? Tja, dass du sitzen bleibst, der Guschel fahrt bei mir mit. Ausgeschmatzt, Spezi. Yo, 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 da is der Überlead Pro Hexer Charles Bronson, Motherfucker. Wenn das Video mehr wie 5000 Klicks kriegt, kommt Bavarian Sepp 4. Leave a message, du Schnein. Ja, nix da. Jetzt wart halt einmal. Rückwärtsgang aber ganz schnell, gell? Du kannst doch net einfach den Guschel mitnehmen. Freundl, du kannst da. Jetzt halt einmal dei Freibier-Goschen zefix und jetzt hör mir einmal zu. Schau, dass du mir keinen reinschleichst, du Suppenkasperl, du Trauriger. Hör auf mit deinem Suppenkasperl. Ich hab ja noch nie erlebt, dass einer so saufen möcht wie du. Mal am Arsch lecken. Du kannst net hergehen, einfach und meinen Guschel mitnehmen. So, und jetzt retour in die Affenschaukel. Hör mir halt einfach einmal zu. Du, der Guschel da drin is hochschwanger. Und jede verdammte Minute kann's so weit sein. Der kriegt lauter kleine Babyguschel, verstehst mich, Mann? In Ruhe sollst gehen. Oh, mein Vater, helf mir ein bisschen, sagt die Menschen, das ist ganz normales, dass der Guschel einmal schwanger werden kann. Du Ahnungsloser! Sind wir nicht bei den Preisen, oder? Ich zähl bis auf drei, dann bringst du's nicht. Wow, und ich zähl bis acht, zwei, vier, sechs, acht, 10. Was? Weißt du, was ich dir sag? Du und deine Scheißhauskrippe in Zöllner, dein Lebtag lang Ettinger saufen müssen.